Servus, ich bin der Marco, ich bin seit 2 Jahren am Slacklinen, habe das Ganze durch einen Freund kennengelernt, bei dem ich es ausprobiert habe und es hat mir einfach nur Spaß gemacht. Dann habe ich mir selber Slackline zugelegt und mit Freunden haben wir dann immer zu Hause ein bisschen trainiert und sind Slackline gegangen. Inzwischen habe ich auch schon mehrere Erfolge erzielt, zum Beispiel in Klagenfurt in Österreich war ein Contest, der hieß Slackorama, da habe ich es bis auf den 2. Platz geschafft. Dann in München war der World Cup, Slackline World Cup, da habe ich auch teilgenommen, waren zahlreiche Slackliner aus der ganzen Welt anwesend oder sonst noch in Rüsselsheim, also auch in anderen Bundesländern in Deutschland. Ich werde inzwischen auch von der Marke Elephant Slacklines gesponsert, die mir dann das Zeug zum Slacklinen zur Verfügung stellen. Und was mich von anderen Teilnehmern unterscheidet, würde ich sagen, Slacklinen ist nämlich noch eine sehr neue Sportart, die momentan im Kommen ist und vor allem bei Jugendlichen im Trend liegt. Und wer es einmal ausprobiert hat, es macht einfach nur Spaß. With another one, and that stunt you pulled, first of all, was unbelievable, unacceptable, just straight out unforgivable, so I'm gonna let you know what you did, it goes a little something like this. Now what you did was unforgivable. Cheated on me and got with her, so it's the past. Afraid it won't last. Now I laugh and pass to tell you not my problem. Scared she's leaving you, so oh well then. Should've believed in karma. Save the tears from mama. You started this drama. What screws around gets around, partner. I pray you're gonna get what you deserve. Every dog is today. So what you think would occur? It's all a blur. If you wanted us as street, it's temptation, but evidently you didn't care to let my heart bleed. I question how could it be? Shorty had to leave, pain was just too deep. If you went 6 feet under, I wouldn't weep. God forbid if I went out there on the creek. Cause without a doubt, you'd be out there talking about me, which is typical. What you did to me though was straight out unforgivable. What you did was unforgivable. What was you want? Relationship, there was no ring or question. I just had to end the foolish. She flipped the script with wanting me back. You had the opportunity, but infidelity slapped me in the face. Insecurity filled the space. That feeling of revenge, I'm starting to take. You made moves.